Oh my god. No. Dan ternyata ini rahasianya loh. Nelco Special OBHPE, sirup rasa mental. Segala sakit penyakit disembuhin. Wih, mantul deh. Ini obat turun-temurun banget. Sebelum dibuka jangan lupa dikocok dulu, oke? Guys, tentunya ada harga, ada kualitas ya. Menggunakan bahan baku yang berkualitas diimpor dari Jepang dan Eropa. Sirupnya lebih kental dari obat batuk lain di pasaran. Lebih lama menempel di tenggorokan sehingga rasa gatal di tenggorokan dan dahak jadi cepat hilang. Sensasi minyak yang kuat bikin hidung mampet jadi plong. Oh iya, produk OBH ini bisa didapatkan di toko terdekat. Produk halal dan obat batuk untuk keluarga. Nelco Special OBH, satu-satunya obat batuk hitam yang menggunakan kemasan botol kaca dan bebas dari BPA. Jangan lupa dibaca aturan pakainya di balik kemasan, oke? Bila sakit berlanjut, hubungi dokter.